Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk song takuri shonai nani Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk song takuri shonai nani Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk chini puilano jeng chini bubagrano je district je accord claimani abono jeng chini abjana lukorok jeng khambaya pharnai te aboni agulo chini maya gnang bubagran bising sei asik sal kolongma na sigi tongmani chini lukorong na angkok rijak tongmani 2021 hiaba ani thani সম্ভবia jeta of fan by ang chini lukorong no ambulance nani hiaba chini bubagran ne asa hamjama kopulung taklai thanai bo sini simi jeng 25 lakh jeng MDC fan mangka MDC fan maman bisingo ang lukurun kok rijak tongmani election ke sapro ang kaisa chini Bajarbari hospital ambulance nani hiaba tini azarawa ang belekini susumani ang bubagrano bele-belekna hambairibo te khulumbo bogana hambaribo jeng tini chini lukurongno jeng Bajarbari hospital kaisa jeng ambulance na thangi tango tai logyo chini phainai chini chutu kumari phainai tai chini minister bishketu phainai tai chini joto chini honorable adong songrok chini honorable minister bishketu phainai tai joto chini amse leaders of chini bogar lam soge chini bono hamaya pharlainai tai chini bogara chini bai ka hames na bagai haito sir te kise sun je airport kabul je door to door chale to mane abo pusat jotoi lukurong no puji na je airport tini simi chengi to honor noknai naro lukurong khubura naro abo mannai tanke chini daitto chu lukurong kirngani chin daitto chu lukurong naikolani tan lukurong bisun den ok hames bin nok mannai